Við þurfum að ná stöðuleika í efnahagslífið. Fyrir greinina þetta mjög mikilvægt að vextir lækki á Íslandi. Við skiljum ekkert almennilega ferðaþjónustu. Maður áttar sig ekki á því hvar verðteygnin liggur, hvenær verður Ísland of dýrt. Staðan svona frekar krítísk. Það eru stríðsátök víða í heiminum og það smittar út í olíuverð og það hefur aftur áhrif á hráefnin sem við erum að kaupa í mínu félagi. Útflutningsgreinarnar hafa bara tekið á sig launahækkanir ár eftir ár. Þetta farið að toga rosalega í. Það ekki bara bein launhækki, heldur náttúrulega allur innlendur kostnaður sem byggist á launum. Það gengur ekki til lengdar að innlendur kostnaður og laun á Íslandi sé að hækka svona 2 til 3 sinnum meira heldur en í löndunum í kringum okkur. When we compare ourselves to some of our Nordic neighbors, they have credit export funding opportunities, abilities to underwrite a very large capex projects and so on is an advantage. Því ég vinn svo mikið með erlendum kollegum að þeim finnst ótrúlega erfitt að skilja af hverju það þurfa að vera verkföll hjá sitt hvorum félagunum á sitt hvorum tímanum. Svona minn draumi var að sjá hvernig við getum breytt okkar módeli í því að vera með meiri samræmingu. Til dæmis eins og í Danmörku, þar taka menn út 1 frídag á árinu til þess að auka verðmæti og auka tekjur fólks. Við erum að fara í þveröfuga átt hérna. Við erum að fækka vinnutímum og hækka laun. Iceland is slightly expensive for people to live in, but we're still very fortunate to have a lot of international people interested in coming to work and to live here. Kjarasamningarnir voru auðvitað ekki ódýrir. Það sem var verðmætt í þeim var auðvitað þessi langi samningstími. Það fátt verðmættara fyrir okkur sem eru í fyrirtækjarekstri en stöðugleiki. Ef maður í nýsköpun, þá maður alltaf bjartsýnn. Það bara hluti af starfinu. En auðvitað með þessum verkefni sem við þekkjum, sem að ná niður verðbólgu, fá stöðugleika, sem það sem við öll hljótum að vilja og viljum samanstöðum sem samfélag. Góðan dag, komiði sæl og verið hjartanlega velkomin hingað í Hörpu og í streymi. Ég heiti Lilja Björk Einarsdóttir og ég bankastjóri Landsbankans. Nú eins og þið sáu í þessu myndbandi þá heyrðum við hljóðið í nokkrum sem í forystu fyrir útflutningsfyrirtæki. Bæði til að heyra hvernig þau meta stöðuna almennt, en líka hvernig að vera útflutningsfyrirtæki á Íslandi í dag. Og við munum heyra frá fleirum hérna á eftir í pallborðinu. En það má alveg taka undir til dæmis það sem Daði hjá Rótovía segir að staðan sé frekar krítísk. Það mikil óvissa og margir hérna í morgun að tala þátt í gærkvöldi. Og það hið augljósa að ný stjórn bætist við og hvað mun gerast. En þegar við hittum hérna í fyrra þá ræddum við nauðsyn þess að ná verðbólgu og vöxtum niður. Og hvoru tveggja loksins að raungerast, en hefur tekið lengri tíma og gerist í smærri skrefum mögulega en við reiknuðum með í fyrra. En það sem skiptir miklu meira mála á þessum tímapunkti að ræða hvernig við ætlum að búa til hagsæld til framtíðar. Og í almennri umræðu tengingin milli lífskjara og sterkra útflutningsgreina ekki nógu sterk að mínu mati. Við erum útflutningsþjóð. Við byggjum okkar verðmæti og hagsæld á því að búa til verðmæti og selja. Það skiptir verulegu máli að okkar útflutningsgreinum gangi sem allra best. Og þess vegna mjög ánægilegt að við fengið 4 forstjóra, 4 öflugra útflutningsfyrirtækja til að ræða stöðu og tækifæri í þessari fyrir útflutning á Íslandi. Og ef ég fæ stela aðeins úr Hagspár-kynningunni þá kemur þar fram að hagvöxtur á næstu árum hvíli einmitt á því að það gangi vel. Og þá ekki síst í lyfjaiðnaði og fiskeldi. En við ætlum að hefja leik með því að Jónsdóttir, aðalhagfræðingur Landsbankans, kynnir Hagspána til ársins 2027. Og eftir henni kemur James Ashley, en hann forstöðumaður stefnumála og ráðgjafalausna fyrir Evrópu, Miðausturlönd, Afríku og Asíu hjá eignastýringarfyrirtækinu Goldman Sachs, eða bankanum Goldman Sachs, á ég við. Við í Landsbankanum þekkjum James vel, hann hefur komið hingað nokkru sinnum og frætt okkur stöðumála og hefur mjög góða innsýn inn í alþjóðleg efnahagsmál. Og fundurum lýkur síðan á þessum góðu pallborðsumræðum og þau búin að lofa mér að vera óheft og óbeisluð. Eggerð Þór Kristófersson, forstjóri First Water, með landeldi við Þorlákshöfn og það stefnt að því að stöðin muni framleiða 50.000 tonn af eldislaxi árið 2028. Ég veit ekki hvort það uppsafnað, við höfum 49.000 eftir. Guðmundur Fertram, stofnandi og forstjóri Keresis. Sáraplástra fyrirtækisins unnur úr þorskroði eins og við
þykjumst flest þekkja, þó við höfum sjálfsagt ekki djúpan skilning á, en þeir eru einstakir og eins og þekkt var þá var fyrirtæki selt til kólaplast og framundan mikil vinna og þróun áfram. Ingvar Hjálmarsson, forstjóri Nox Medical. Nox Medical leiðandi fyrirtæki í framleiðslu lækningatækja til svefnrannsókna og leiðandi á heimsvísu. Og Jónína Guðmundsdóttir, forstjóri samheitalyfjafyrirtækisins Korifarma, sem hefur náð miklum árangri undanfarin ár og byggjum það kannski á þessum uppbyggingu lyfjageirans á Íslandi. En fyrirtækið var að ná þeim áfanga að hefja útflutning á 3 nýjum lyfjum bara núna fyrir örfáum vikum síðan. Og það verður hún Hildur Margrét Jónsdóttir, hagfræðingur hjá Landsbankanum, sem mun stýra umræðum. En ég það ekki lengra og þá komið það Hagspáni. Una Jónsdóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta, Lilja, og komið sæl bæði þér sem eru hér í sal og sömuleiðis þér sem eru að horfa í gegnum streymi. Ég ætla að kynna nýja hagspá okkar í greiningadeildinni sem nær til ársins 2027 og ber heitið Hagkerfið nær andanum. En okkur finnst það vera svolítið lýsandi fyrir stöðuna. Við erum að koma úr tímabili mjög mikils hagvaxtar, 5–9% árlega hérna á allra síðustu árum, og þeim mikla hagvexti hefur fylgt mikil og þrálát verðbólga, en núna svona komið að þeim tímapunkti að ákveðin ró færist yfir hagkerfið, það nær andanum og svo höldum við áfram af stað. Það sem einkennir stöðuna í ár bakslag sem við höfum fengið í okkar útflutningsgreinar. Það var loðnubrestur og smá samdráttur í ferðaþjónustu ásamt því sem að háum vöxtum hefur tekist að kæla eftirspurn. Og saman gerir það að verkum að við spáum lítilsháttar samdrætti í ár. Þetta hins vegar varla samdráttur til þess að tala einu sinni 0,1% og skýrist alfarið af þeim samdrætti sem að hefur þegar birst okkur á fyrsta og öðrum ársfjórðungi. En þetta nauðsynleg kólnun. Þetta eitthvað sem við höfum beðið eftir. Það skapast við þetta svigrúm til vaxtalækkana. Og svo spáði verði bara svona ágætis vöxtur ríflega 2% cirka á næstu árum. Sá vöxtur verður drifinn áfram af fjölbreyttum útflutningsgreinum, fjárfestingu í ýmsum atvinnuvegum og fleira sem ég ætla að fara hér yfir á næstu mínútum með ykkur. En það svo rétt að taka fram að það að sjálfsögðu ýmis konar óvissa sem að umlykur þessa spá. Stríðsátök hafa magnast út í heimi, það ennþá eldsumbrot á Reykjanesskaga og svo að sjálfsögðu hefur pólitísk óvissa hér á landi aðeins aukist allra síðustu daga. En áður en ég fer ofan í undirliði hagvaxtar þá ætla ég að byrja að fara yfir það hvernig við sjáum verðbólgu og vexti þróast. Nú vaxtalækkunarferlið hafið. Við gerum hins vegar ráð fyrir því að Seðlabankinn vilji fara tiltölulega hægt í þessar lækkanir og eins og staðan núna þá gerum við ráð fyrir annarri 0,25% stiga lækkun í nóvember og svo bara nokkur stöðugar lækkanir út spátíman þó þannig að raunvextir munu haldast jákvæðir allt spátímabilið og enda í sirka 1,5%. Nú raunvaxtastigið býsna hátt núna og það alveg eins líklegt að það muni aukast eitthvað frekar sem að þýðir að það þrengir enn að heimilum og fyrirtækjum í landinu. En hversu hratt vextir lækka fer eftir því hver verðbólgu þróunin verður og við gerum ráð fyrir því að það verði nú bara nokkuð myndarleg hjöðnun á spátímanum. Við munum enda í sirka 3% verðbólgu sem nú bara nokkuð nærri verðbólgu markmiði þannig að við leyfum okkur að fullyrða að sigur í baráttunni við verðbólgu sé augsýn. Það hins vegar alveg líklegt að eitt og eitt bakslag muni gera vart við sig á leiðinni. Þið sjáið spáin okkar punktalínan hér og þetta ekki bein lína. Það alveg líklegt að það komi fyrir að verðbólga auki stöku sinnum áður en hún heldur áfram að lækka. Nú bakslag í baráttunni mun til dæmis eiga sér stað þegar áhrif tilfallandi aðgerða sem að skapa hjöðnun detta út úr svo kallar einskiptisliðir, detta út úr 12 mánaða mælingum. Nú verðbólga hefur hjaðnað myndarlega á allra síðustu mánuðum, var 6,3% í júlí, mældist 5,4% í september.
Þessa hjöðnun má að miklu leyti rekja til aðgerða af hálfu hins opinbera. Skólagjöld í nokkrum háskólum duttu niður í haust og svo voru skólamáltíðir í grunnskólum gerðar gjaldfrjálsar. Ef þetta hefði ekki gerst, væri verðbólga núna meiri. Hún væri sennilega einhvers staðar nálægt 6%. Áhrifin af þessum aðgerðum geta verið nokkrar. Fyrir að fyrsta, þetta eru tilfærslur til fólks. Þar sem þeir sem eru vanir að borga þessi skólagjöld eða máltíð fyrir börnin sín eru nú með meira á milli handana og slíkt getur eðli málsins samkvæmt skapað verðbólgu þrýsting. En svo hin hliðin að hjöðnun verðbólgu, sama hver ástæðan fyrir því verður til þess að verðbólgu væntingar lækka og það eitt getur leitt til minni verðbólgu. Þannig að svona heildar áhrifin af þessum aðgerðum svolítið óljóst akkúrat á þessari stundu. En eitt teljum við þó líklegt að eftir 12 mánuði þá munur svona beinu áhrifin af þessu detta út úr 12 mánaða mælingum á vísitölu neysluverðs og verðbólga mun aukast lítillega. Það önnur breyting á gjaldheimtu framundan sem að mun hafa áhrif líklegast á verðbólgumælingar og það að áramótin fyrirhugað að taka upp kílómetragjöld fyrir öll ökutæki óháð orkugjafa og þá leið lækkar bensínverð. Þannig að bensínbifreiðaeigendur borga lægra bensín en þess í stað greiða kílómetragjald. Á þessari stundu ekki ljóst hvort að þetta muni koma inn í verðbólgumælingar eða ekki. Ef það gerir það ekki, má gera ráð fyrir því að verðbólga verði svona jafnaði 1% stigi lægra en ella allt næsta ár meðan að áhrifin af þessari einskiptis aðgerð sem skyndilega lækkun bensínverðs hefur áhrif á mælingar. Stjórnvöld tilkynntu þetta í sumar að þetta stæði til en það hefur ekki komið fram hvernig þetta verður meðhöndlað í útreikningum á vísitölu neysluverðs. Við höfum ákveðið að líta á sem svo að þetta rati inn í verðbólgumælingar þannig að spáin okkar inniheldur kílómetragjaldið. En af því að þetta óljóst á þessar stundu þá birtum við engu að síður sviðsmynd þar sem að þið sjáið það hvernig verðbólga lækkar. Við munum þá, ef kílómetragjaldið ekki inn í verðbólgu, þá munum við ná verðbólgumarkmiði mitt næsta ár áður en að hún eykst svo aftur. En þá aðeins að samsetningu verðbólgu og þróun þess, þá staðan slík að húsnæði ennþá helsti drifkraftur verðbólgunar og það verður þar leiðandi erfitt, getur verið erfitt að ná böndum á verðbólgu meðan ennþá mælist mikill kraftur á húsnæðismarkaði. Hins vegar þá kemur verð á íbúðum ekki lengur með beinum hætti inn í verðmælingar Hagstofunnar, heldur núna stuðst við leiguverð til þess að endurspegla húsnæðiskostnað. Þetta breyting sem að tók gildi bara í sumar, þannig að það ekkert komin neitt svakalega mikil reynsla á þetta. En ef við rýnum í samanburð á þróun leiguverðs og íbúðaverðs þá virðist staðan slík að leiguverð fylgir íbúðaverð með töf og líka með þeim hætti að uppsveiflur eru ekki jafn ýktar. Þannig að það má allt eins gera ráð fyrir því að þegar ró færist yfir íbúðamarkaðinn þá komi það fram með töf í gögnum verðbólgu. En þá að íbúðaverðsþróun. Það hefur nefnilega verið þó nokkuð mikill kraftur undanfarið á íbúðamarkaði og það má eflaust rekja það til nokkurra þátta. Það skiptir margir yfir í verðtryggð lán núna þegar vextir hafa verið háir lengi og lækkuðu þar með greiðslubyrði sína. Svo má líka benda á aukna eftirspurn vegna grindvíkinga ásamt því sem bara hreinlega væntingar vaxtalækkanir hafa að okkar mati líklegast hreyft eitthvað við þessum markaði. En hvað framhaldi varðar, þá gerum við ráð fyrir því að þessar vaxtalækkanir sem við spáum á tímabilinu muni viðhalda sterkri eftirspurn, jafnvel auka hana eitthvað, en hins vegar þá það líka þannig að íbúðaþörf hefur aukist og við gerum ráð fyrir því að þegar vextir lækka þá verði hvatinn meiri til þess að ráðast í íbúðauppbyggingu. Þannig að í sem stystu máli má segja að við spáum því að þessar vaxtalækkanir sem séu framundan munu auka eftirspurn en líka örva framboð og þá þetta að velta fyrir sig hvort það sé einhvers konar jafnvægi í augsýn, allavega spáum við í sögulegu samhengi tiltölulega hófstilltum hækkunum árlega á íbúðamarkaði 7,5 til 9%. Þá að einkaneyslu. Það hefur nefnilega sýnt sig að seiglan virðist þó nokkur í íslenskum neytendum þrátt fyrir háa vexti.
Við sjáum það að kortavelta hefur núna aukist nær stöðugt undanfarið ár þrátt fyrir háa vexti og svona frekar hvata til sparnaðar en neyslu. En við sjáum það hins vegar líka að heimilin eru að leggja til hliðar, þau eru að spara, innlán hafa aukist og yfirdráttarlán mælast sögulega lág. Og við teljum þetta vera merki að það sé ábyggilega svigrúm til áframhaldandi neyslu, þannig að við erum að spá bara svona frekar stöðum vexti einkaneyslu á spátímanum, þó að vöxturinn verði svona frekar hófstiltur núna sérstaklega meðan að raunvextir eru svona háir. En þá að vinnumarkaðnum. Það berast nefnilega merki aukinn slaka þaðan. Við sjáum það að hlutfall fyrirtækja sem telja sig búið við skort á starfsfólki hefur dregist saman. Atvinnuleysi hefur lítillega aukist og við spáum því að það verði alveg svona ágætlega hátt á spátímanum. Það er að segja hærra en það var hérna á árunum fyrir faraldur og þá að launaspáni hún tekur mið af þeim kjarasamningum sem voru gerðir fyrir á þessu ári ásamt síðan launaskriði sem við gerum ráð fyrir því að verði svona minna eftir því sem að meiri slaki færist yfir markaðinn. En þó verður staðans líka við spáum svona tæplega 67% árlegum launahækkunum sem er svona aðeins undir sögulegu meðaltali. Þá að fjármunamyndunni sem nær sem sagt til atvinnuvega, íbúða og opinberra fjárfestingar. Þar erum við að spá svona stöðum en frekar hófstiltum vexti á spátímanum. Við vitum nefnilega af þó nokkrum fjárfestingaáformum, það eru stór áform vitum við í landeldi, við vitum af virkjanaáformum, það er verið að byggja nýjan Landspítala og svo teljum við að hvatinn muni aukast til íbúðuppbyggingar. Nú og með við þessa upptalningu þá gæti þessi svona 3% hagvöxtur hljómað hérna full lítill, en við vitum það að fjármögnunarskilyrði eru þröng og verða það eflaust ennþá þó að vextir lækki eitthvað lítillega. Þannig að við gerum ráð fyrir því að verði farið svona frekar hægt í þessa fjárfestingar og svo er það líka það að við vitum það að orkuöflun gæti orðið áskorun á næstunni og orðið til þess að farið verði hægar en ella í einhverjar fjárfestingar. En þá að útflutningsspánni. Við erum að spá mjög hófstiltum vexti útflutnings á þessu ári, aðeins 0,5% og þið sjáum hérna á myndinni til hægri hvernig þessi útflutningsspá er samansett. Nú staðan er slík að við gerum ráð fyrir samdrætti í ferðaþjónustu og það má rekja til eldsumbrotana sem hafa verið hérna á Reykjanesskaga og settu smá strik í reikning ferðaþjónustunar. Og svo gerum við líka ráð fyrir smá samdrætti í álútflutningi. Nú hvoru tveggja eru þetta afleiðingar af náttúruöflum því að verri staða í lónum hefur gert það verkum að álfyrirtækin hafa búið við raforkuskerðingar. Og svo við þetta má bæta að ef ekki hefði komið til loðnubrests væri framlag sjávarútvegsins meiri. Þannig að við sjáum það að þessar hefðbundnu útflutningsstóðir okkar eru gífurlega háðar náttúruöflum og stöðu þess hverju sinni. En hvað svona framhaldi varðar, þá spáum við mjög miklum vexti og að vöxturinn verði svolítið borin uppi af því sem að kallast í gögnum Hagstofunnar annar útflutningur. Það er að segja eitthvað annað en þessar hefðbundnu stoðir sjávarútvegur, ál og ferðaþjónusta. Og ef við skoðum aðeins nánar hvað er í þessum flokki Hagstofunnar sem kallast annar vöruútflutningur, þá er þar fjölmargt undir. Stærstu vöruflokkarnir eru fiskeldi og lyf- og lækningavörur. Og við sjáum það að vöxturinn í lyfjaiðnaði hefur til dæmis margfaldast á allra síðustu árum. Sömuleiðis hefur verið mikill vöxtur í fiskeldi og við vitum af stórum áformum þar á næstunni í fiskeldi á landi og það verður einmitt fróðlegt að heyra á eftir í forsvarsmönnum fyrirtækja í þessari grein í pallborðinu okkur og vita það eins hvernig staðan blasir við þeim. En þá að ferðaþjónustunni sem er okkar stærsta útflutningsgrein. Við spáum því að hingað til lands komi í ár 2,2 milljónir ferðamanna sem er bara áþekkur fjöldi og kom hingað í fyrra. Það var smá bakslag, segja á öðrum ársfjórðungi sérstaklega og við tengjum það við þessi eldsumbrot á Reykjanesskaga. Svo spáum við bara svona nokkuð stöðum vexti út spátíman. Þetta er aftur á móti aðeins minni vöxtur en að við höfum áður spáð. Það nefnilega berast vísbendingar að Ísland sé ekki að vaxa í vinsældum með sama hraða og áður. Við sjáum hér leitarniðurstöður á Google eftir Íslandi annars vegar og Noregi hins vegar sem áfangastað frá Bandaríkjamönnum og frá Bretum.
Og við sjáum það að Noregur svona virðist jafnan hafa verið vinsælli en Ísland og það sem að meira þá hefur Noregur núna vaxið hratt í vinsældum og komið fram úr þeim leitaráhuga sem að þau voru í fyrir faraldur. Meðan hér á Íslandi hefur vissulega áhuginn aukist en við erum ekki búin að ná sama styrk í leitaráhuga og var hér á árum fyrir faraldur. Við sjáum þetta aðeins endurspeglast í gistinóttum sem hafa dregist saman milli ára núna á Íslandi en aftur á móti aukist í Noregi. Það getur verið fjölmargar ástæður fyrir þessu. Ég held að það sé klárlega hægt að tengja þetta eitthvað við þessa náttúruvá sem við höfum búið við og svo það bara líka þannig að raungengið sterkt og Ísland þar leiðandi orðið að dýrum áfangastað sem að gæti verið að sé farið að hafa einhver áhrif. En þá að gengisspánni. Við erum að spá lítilsháttar styrkingu á spátímanum. Það eru horfur á að fjármagnsflæði hingað til lands gæti aukist á næstunni. Nú við spáum þessar styrkingu þrátt fyrir halla á viðskiptum, en viðskiptahalli fylgir ekki alltaf samsvarandi greiðsluflæði, þannig að við gerum ráð fyrir því að það verði engu og síður smá styrking á krónunni. En eins og ég kom inn að þá raungengi orðið býsna sterkt og við spáum því að það styrkist frekar á spátímanum sem að mun svona allavega draga úr krafti styrkingarnar, enda gerum við ráð fyrir því að hún verður bara svona mjög hófstillt á þessum spátíma. En þá ætla ég bara svona rétt í lokin að fara yfir þessar lykiltölur úr spánni okkar. Eins og ég kom inn á þá erum við að spá lítilsháttar samdrætti í ár, hins vegar varla samdrátt til þess að tala 0,1%. Og á næsta ári verði hagvöxtur 2,3%. Við spáum því verðbólga verði 5,8% í ár og svo 4% á næsta ári. Nú við spáum því að stýrivextir við lok árs verði 8,75% sem að því erum við gerum ráð fyrir einni lækkun til viðbótar á þessu ári. Svo gerum við ráð fyrir að það verði 7% við lok næsta árs. Nú spáum því að 2,2 milljónir ferðamanna komið til lands í ár og næsta ári 2,3 sem þá áþekkur fjöldi og var á met árinu 2018 og svo spáum við cirka 9% hækkunum á íbúðaverði bæði í ár og á næsta ári. Og svo vil ég minna ykkur á það að á vefnum hjá okkur erum við búin að gefa út hagspána í heilu lagi. Þetta var nú bara svona stutt brot af því besta sem ég náði að fara yfir hér, þannig ég hvet ykkur eindregið til þess að kynna ykkur það. Þá ætla ég að þakka fyrir mig. And now I would like to welcome James Ashley from Goldman Sachs. Thank you, James. Good morning. Let me first of all begin by thanking Lilja and the team for inviting us to participate in today's programme. The Landesbank crew really are an amazingly talented bunch of individuals, and the sum is greater than the parts as a team. They're highly effective. It's a great pleasure working with them. So sincere appreciation for inviting us to be here today. My job today is to complement what Una said by talking about the macro landscape. And don't worry about the title. Macro Jiu-jitsu will make sense, hopefully, in 15 minutes' time. I want to start, though, by talking not so much about the outlook for 2025, but just to contextualise the broader landscape. See, my view is that we're undergoing a period of radical change, politically, geopolitically, and economically. And we can look at what's going on right now as a series of isolated incidents, or we can connect it all together. We can say that war in Eastern Europe is an atavistic throwback, something that's an aberration. It is not normal. We can look at the conflict in the Middle East and say, this too shall pass. This is something that is awful as it is right now, but we can move beyond that in the future. And we can look at tensions in Asia and come to the same conclusions, that this is not normal. Or we can say, this is the new normal, that the geopolitical landscape is fraying. But there are rising tensions, and we as investors need to think about how do we deal with that. We can look at inflation, and we can say the past 2 years we've seen inflation soaring, and forgive me, I don't speak any Icelandic at all, but my key takeaway from Una's presentation is that here in Iceland, inflation doesn't return to target before 2028, and maybe even beyond that. And we can say inflation over the past 2 years is about COVID disruption to supply chains, it's about energy price shocks. Or we can say that has catalysed and amplified a series of underlying structural inflationary impulses that mean we're entering a new normal.
And we can think about central banks and say, yes, okay, they've had to hike rates aggressively, but this week the ECB will cut rates once again, and the Federal Reserve has started to cut interest rates. So we're going back to this low-rate environment. Or we can say, actually, we've entered an era where interest rates are going to be structurally higher than we've been used to for at least a generation. We're going back to levels of interest rates that we haven't seen since prior to the global financial crisis. So there's fundamental change going on. So I will use the time I have here today to talk about the immediate issues, to talk about political uncertainties, macro uncertainties, but don't lose sight of the fact that we're talking about regime change, structural shifts that I think require all of us to recalibrate how we invest. And if you think that that sounds like a negative message, I'm going to tell you quite candidly where we do see some risks and some downside. But at the same time, I'm going to be quite honest and say, actually, all of this uncertainty, all of this volatility, all of these challenges and risks that we face create opportunities along the way. And it doesn't mean that we should suddenly de-risk portfolios. And look, let me be very clear about this. There's always a reason to sell. So this is US equities. Nothing special about US equities. I use this merely as an illustration of the past 20 years. We've had a once-in-a-century pandemic. We've had a once-in-a-century financial crisis. We've had all sorts of other uncertainties along the way, political, economic, and otherwise. And yet what's happened to US equities over that period? They've powered higher. And the US has been an exception. Other markets generally haven't participated in the rally to the same extent. But the key message here is, despite those uncertainties, the right investment approach, with the benefits of hindsight, which is always 20/20, but the right approach would have been to just stay invested. Stay invested. And sure, you can try and time that. You can try and get out when the market's about to crash because of COVID and then reinvest when you've reached the trough. I'll come to the dangers that are associated with that in just a second. What I'm trying to tell you is that when we look ahead to 2025 and beyond, I'm going to tell you quite a constructive message. I'm going to tell you that fears around a US recession are misplaced. I'm going to tell you that some of the fears that you see the market navigating on a day-to-day basis, they're real, but they can be navigated. They aren't necessarily a destabilizing influence that means you should be thinking about getting out of the market. But I'm not blind to those risks. This is a very sober assessment that it might be an overall positive message, but you've got to manage those risks quite carefully. Now, let me deal with the first of those risks that I just mentioned. I mentioned US recession. And certainly the narrative over the past 2 or 3 months in financial markets has been, is the Federal Reserve behind the curve? Are we going into a recession? Until a couple of weeks ago, we got some strong labour market data, and suddenly everyone's now saying, is the US economy overheating? You know, is the Fed going to be able to cut rates at all? So the narrative flips very, very quickly. But let's just stay with where the dominant conversation has been and where many of you might be a little bit nervous right now about US recession. And let's talk about why, of the many possible reasons we don't think the US is going into recession. We could talk about the US consumer, about how we've now got positive real income growth. Inflation's come down, not back to 2%, but it's below wage inflation, so you have positive real income growth. We could talk about interest rates coming down and what that means for investment. So the corporate landscape is looking more healthy right now. But let me talk about something that generally gets neglected. Let me talk about fiscal policy. Because look, the narrative last year was a recession is inevitable in the US because monetary policy has tightened so aggressively. The Fed's hiked rates by 500 basis points. We've gone from essentially 0 to over 5%. And that's, of course, going to cause something to break, isn't it? Of course it is. Whether it's the labour market, the housing market, financial market, something's going to break. That was the narrative. And yet it didn't. It didn't. And it didn't for a number of reasons, but one of them is what you see on the left-hand chart here. What you had last year was a fiscal stimulus of the kind that we've only ever seen in the US during existential crises. So fiscal stimulus, for those who want to get really geeky, as I am, I'm a geek, so I've got a lot of time for that. Fiscal stimulus here, the fiscal impulse, we're defining as the change in the primary balance. So strip out debt servicing costs and how much has fiscal policy eased when it comes to spending on education, health, defense, whatever it might be. And what you see on the left-hand chart is that the fiscal impulse we got last year has only ever been matched before during existential crises, during peak COVID, during peak global financial crisis, and if you take it back further, during the Second World War, the First World War, and the Civil War. So what we had last year was a fiscal loosening of the kind that is extremely abnormal. And what does that mean? It means that the tightening in monetary policy
is counterbalanced by the loosening that you've seen in fiscal policy. There was a tug of war going on last year. Monetary tightening, the Fed trying to squeeze spending out of the system. That's what creates inflation, excess demand. At the same point in time that fiscal policy was saying, no, we're going to boost demand, we're going to boost demand, we're going to spend aggressively, and we're going to spend aggressively for a number of reasons, one of which goes back to the first thing I talked about, the geopolitical environment. See, where did this spending come from? It came from a number of areas, but one, just to choose one example, this isn't the only thing, but one example. In 2022, the US passed the CHIPS Act. The CHIPS Act was designed to try and get semiconductor production on the ground in the US. You see, the US, like everybody else, sources 92% of its semiconductors, leading semiconductors, from TSMC in Taiwan. And that's an uncomfortable situation to be in, given the rising geopolitical tensions. So the US says, let's incentivize companies like TSMC and others to build on the ground in the US. There's a fiscal stimulus attached to that, and that has implications for when we think about debt dynamics and interest rates in the US. We'll come to that in a second. But first and foremost, it means that you have sticky inflation. It means that you have strong growth. It's a growth impulse. I want to be very clear. I'm not saying the growth story last year was all about this one act, and I'm certainly not saying it was all about US government spending, but it's a key dynamic that often gets overlooked. And what you see on the right-hand chart here is simply to illustrate the impact of that. You see, manufacturing is probably the most cyclically sensitive sector. So if there's a slowdown, you'd expect manufacturing to be suffering. You think about construction. It's probably the most interest rate sensitive sector. So when rates are rising by 500 basis points, you would expect manufacturing construction to be the eye of the storm. And yet what happened at the point in time where the Fed started to hike rates and those recession fears were becoming top of mind, you saw manufacturing construction really taking off. You're doing the opposite of what you'd expect in a way that, as you can see, we've literally never seen before. Why? Well, it's not just about the government, but what you saw was an abnormal cycle. That's the key message, it was abnormal. And what it means from a growth perspective is like, hey, where's the recession, folks? I'm not seeing a recession on this chart. This is US GDP. And if I look at prior recessions, what you tend to find is GDP slows quite aggressively before you go into those grey shaded areas, before the recession actually happens. Are you seeing a slowing in that circled area? I'm certainly not. So I'm not saying a recession's impossible. That's not the message. What I'm saying is those fears around a recession, I think, are perhaps overstated. It's not just about government policy. We're now back in a situation where the US consumer, I think, becomes the more important driver of growth as we're going into next year. Real income growth, where we have a powerful household and corporate balance sheet. That is, I think, what's going to support the US economy. And yes, we may see some kind of slowdown, but we should welcome that. Growth of 3%, which is what we're seeing in the US right now, is unsustainable long term. Trend growth is something closer to 2%. So if we see a moderation of growth from 3 down towards 2, let's celebrate that. Let's embrace that. But are we going to see something that goes into recessionary, contractionary territory? Not really seeing too much danger of that. Now, I said I would talk to you about trying to be too tactical and dangers. Obviously, optimally, what we want to do is be in the market on good days and out of the market on bad days. So if you think there's a recession coming, get out of the market. That's the right thing to do. Right? If you think I've just spent 5 minutes wasting your life because you are absolutely convinced that there's a recession coming, then get out of the market. That's the right thing to do. But if you're like, well, James, you're either right, or James, I don't know, I simply don't know, then look, this is what happens when you try to be too tactical. This isn't US anymore, this is global. If you look here about how you would have fared as an investor, if you'd been solely invested in equities over the past 25 years, you can see on the far bar, you would have had annualized returns of 4.6%. If you just stayed fully invested for the full 6,700 days over the past 25 years, you'd have had annualized positive returns of 4.6. If you tried to be too tactical, if you'd said, look, I'm going to dip in and out of the market, and if you'd missed just 1% of the best days, you'd miss 70 days out of 6,700. Instead of a positive 4.6 annualized return, you'd have had a negative 5.1. So my message is, look, if you have conviction that something bad is about to happen, of course you should rebalance your portfolio. Of course you should take action to try and mitigate that. But if you're of the view that, look, I just don't know,
then the cost of being out of the market can be very, very significant. I'm about halfway through my time. This is really a lesson in humility. And just to break this up, just to try and demonstrate how in regular life, we can all have a bit too much confidence and overestimate our own abilities. Think, look, I can time the market. Let me show you a poll that was conducted. This is in the UK, but let me show you some polling data that demonstrate humility and excess confidence. In the UK, 2,000 adults were asked, in hand-to-hand combat unarmed, how many of these animals do you think you could defeat? And down here you can see 76% of people think they could defeat a rat. Up at the top, there are 9% of British adults that think they could defeat a gorilla unarmed. If this is a representative sample in this room, there are 9% of you that think you could defeat a gorilla unarmed. I tend to find it's the people in the back left that are normally in that camp, so just identify them. Look, the message here is simply, look, we overestimate our abilities in day-to-day life and when it comes to investing in the market. And it's not just you and I, it's markets as a whole have that same inability to predict what the future might hold and that excess confidence. The next chart I'm simply going to show you is what I call my hairy slide. This is US interest rates. So the dark line is what's happened to US rates. The grey line, what does markets think are going to happen to US interest rates at any given moment in time? And forgive me introducing a complex macro term into this conversation, but this is what is technically called a crap track record. This is something that if you and I had that track record, if Una and I delivered that to Lilja, we'd have been fired a long time ago, right? So when we think about where are rates going, let's have some humility. Look, I can tell you that I think rates are going to settle at far higher levels than where they have been. And I can tell you what I think a normal interest rate is going to be, but do I have a pinpoint accurate model? No. The other piece attached to this is to say the market is rubbish when it comes to forecasting or identifying regime shift. I could spend a lot of time on this. In the interest of time, I won't, but let me give you one example. During the global financial crisis, rates came crashing down. And yet markets said, within a very short space of time, yeah, but rates are going to go back up again, aren't they? They're going to go back up again. And how far are they going to go up? About to there, which happens to be where we were before the crisis. And yet what happened was rates were nailed to the floor for a very long time. That's just one example. If you think I'm cherry picking, look back here. This is the dot-com crash. Rates come down, and the market straight away saying, yeah, but rates are going to go back up again, aren't they? How far? To about there, which happens to be where they were before the crash happened. Go back again. Rates are coming down, but yeah, they'll go back up again, won't they? How far? To about there, which happens to be where they were before the crash happened. Regime shift, and what did I start saying? Look, let's not get bogged down in thinking about the cyclical. That stuff's really important. But there's structural change going on here. That was my key message, structural change, and the market is poor at identifying that. So what I'm trying to do is send a very clear message that we need to think not just about how we navigate next year, but how do we rebalance and think about the appropriate positioning for the next 5 or 10 years. Now, Jiu-jitsu, let's come back to the title of this presentation. Macro Jiu-jitsu. For anybody who does martial arts, let me just preempt this. I know that's not Jiu-jitsu. There is no copyright-free image of Jiu-jitsu anywhere in the world. Nowhere, okay? So I think this is karate. It's the nearest thing you're going to get to it, okay? Jiu-jitsu is a martial art where you turn the energy of your opponent against them. The bigger they are, the harder they fall. The more aggressive they come at you, the more you turn that against them. And I want to go back to something I said at the outset, that all of this world of uncertainty and risks actually breeds opportunities. Tangible example. Tangible example. Climate change, I believe, is the biggest threat that we face and we are likely to face for decades to come. As a father of 3 young children, it terrifies me what the world might look like. As an economist, the fiscal cost associated with that, the inflation associated with that is terrifying. And yet, if you didn't have climate change, would you have the investment in infrastructure that goes along with that? Would you have renewable energy technologies? Would you have green bonds, which as investors become multi-trillion-dollar asset classes that you can invest in? I've mentioned briefly in passing healthcare, the fact that we're getting older. If you look at German demographics, Italian demographics, China, Japan, demographics are poor, they're bad. That's got massive costs attached to it. We're going to have to spend more on health and social care. The tax base, because you have fewer workers, that gets eroded. But think about that
from a healthcare perspective, what that means for healthcare companies. Suddenly, there is growth in their market segments. Think about supply chains. Companies are rethinking their supply chains in light of a more fluid geopolitical landscape, in light of the lessons of COVID that meant shutdowns had massively negative impact when it came to production models. What does that mean? They're now rethinking about, let's not be exposed just to one country, let's have production facilities in multiple countries. That's inflationary, it's inefficient, it's suboptimal. That's the economics. But the investment means that you suddenly have foreign direct investment going to a multitude of countries. So if you're concerned about this one country over there, then suddenly you can say, okay, I'm not going to touch that, but this one here, this one here, and this one here, they become investment opportunities. So when I look at the landscape we're going into, I can identify a number of risks, but with those risks come investment opportunities. So macro jiu-jitsu says, look, embrace the fact that we are entering a period of change. Embrace the regime shift that we're seeing going on politically and economically and turn that to your advantage when it comes to investment opportunities and investment choices. Now, so far I've talked about global, I've talked about the US. Let me, in the final 5 minutes that I have left, just talk about some of the dynamics in other parts of the world. Well, look, what I'm essentially arguing is that a lot of the inflationary impulses that we see right now are global in nature. The need to spend on defense and security in the broader sense. Security, not just military hardware, but cybersecurity, AI, energy security. That, I think, creates a structural inflationary impulse. Companies rebuilding their supply chains, that's a structural inflationary impulse. Aging societies, that's a structural inflationary impulse. And even AI itself, not just the spending on AI from a defense perspective, but corporate spending on AI to reap the benefits in the future, to grow market share in the future, but the spending is today. The spending is today, so the boost to demand, the boost to inflation is today. So you can absolutely see how AI is massively beneficial in the future, but the immediate consequence is that growth is more resilient and inflation is a bit more sticky, and that's got implications for interest rates. Now, the structural inflationary story I'm telling you, you might say is problematic for some countries. I'll tell you one country where if you apply this logic of macro jiu-jitsu, it becomes a benefit, and that's Japan. In Japan, inflation is not a curse, it's a blessing. It's a solution to a 30-year-old problem. And if I change my language, instead of talking about inflation, let me say the same thing, but as an investment strategist, not as an economist. Japanese corporates have got pricing power of the kind that they haven't had for 30 years. Now it sounds a lot more positive, right? That's the logic of macro jiu-jitsu. That's simply saying, look, inflation that is structural in nature lifts Japan out of this deflationary landscape and means that you have higher nominal GDP growth, and that can be used to the advantage, not just of Japanese corporates, but all of us thinking about taking positions in Japanese equities. So when I think about the landscape for 2025, and indeed beyond, we can talk about US equities as I have, and I'll come to Europe in just a second and maybe pockets of emerging markets. But Japan, for us, is one of the standout opportunities right now. There's a structural change. Back to that word, change. And it's not just a cyclical change, it's a structural change. We anticipate that inflation in Japan now is going to remain positive for the foreseeable future. It's a structural change. What about emerging markets? Let's talk again about structural change. You can see here the emerging market investable index, investable market index. And what you see on the left-hand side is where the index was 20 years ago. What you see on the right is where it is today. And the two countries that we've singled out are China and India. And you look at where they were 20 years ago, they were meaningful components of the index, but they certainly didn't dominate it. You look at where we are today, they absolutely dominate it. And actually, the narrative about emerging markets, I'm supposed to start talking to you about China. I mean, China is really important. I'm not downplaying that at all. But India is the larger of the two economies now when it comes to this index, not in terms of overall GDP and size of the economy, not at all. But when it comes to this index, India is the larger one. So again, there's a structural change going on here. And let me tell you very clearly that when you think about India in particular, there are a number of long-term structural tailwinds behind it. The demographic profile that India enjoys is something that no other country in the world right now can rival. And demographics is really important. Demographics is not destiny. It is not destiny. But it's really important because, look, I can tell you with some degree of confidence where Icelandic inflation or American inflation might be in 3 months' time, but there's going to be some error bounds around that, and I'm not going to have a high conviction about being able to be pinpoint accurate. But I can tell you pretty accurately where
Indian demographics are going to be in 20 years' time, because the number of 21-year-olds entering the labour market in 20 years, that's pretty much done. Unless you dramatically change immigration policy, that's pretty much done. So demographics become a relatively predictable long-term tailwind, and countries like India are going to be huge beneficiaries of that. Got 2 minutes left. Let's just bring it to Europe. Let's bring it to Europe. And what you're seeing here is a decomposition of euro area GDP. Okay, so what you're seeing on this bar here, this second bar, is the level of GDP. And this is what was happening during the 2010s. So what you're saying is, look, during the 2010s, Germany, at the bottom, was 28% of euro area GDP. And yet it accounted for 38% of growth. Germany was the powerhouse of euro area growth during the 2010s, right? That was the key message. It wasn't just about Germany, but the key message was Germany's the largest, so of course it's going to account for roughly 28%. That's what it should be doing. But it accounted for 38%. Okay, that is a change from where we are today. Because if you look at where we are today, same numbers here over here on the right-hand side, these are the levels. Where's Germany in terms of its contribution to growth? If you can't see it, it's because it's right down there at the bottom, nailed to the floor, 0. 0. Where growth is coming from in the euro area right now is pretty much the world apart from Germany. I exaggerate, it's not quite so true, but certainly if you look at, for example, the growth in Spain and you compare that to the growth in Germany, Spain is massively outperforming. So we've undergone this massive shift. Is that cyclical or is it a structural change? Well, it's probably a bit of both. Certainly if you look at the German industrial landscape, you start to see challenges from the rise of China producing electric vehicles. If you look at German demographics, I've already singled those out as being something of a headwind. So there are certain structural changes going on there, as well as some cyclical dimensions. So when we think about how do you position within Europe, you've got to change your mentality. You've got to move from where you might have been during the 2010s to where we should be today. I'm going to end with 30 seconds on this final slide. This is simply saying the world is changing. The world is changing in a profound way. And the story here, I think, is the boiling frog. I may run 15 seconds over, forgive me. The boiling frog says, if you take a frog and you drop it in a pan of boiling water, it jumps out because it recognizes there's a dramatic change. It responds to that. If you put a frog in a pan of cold water and slowly turn the heat up, it just sits there and lets itself be boiled alive because it doesn't realize that the incremental change going on around it is an existential threat. You get to the same end point, the water's the same temperature, but how it proceeds elicits a very different response. My point is simply that we need to be in the first camp. We need to recognize that everything that's going on right now isn't some short-term aberration in response to what's gone on in Ukraine, in response to what's gone on with COVID. Those are massive shocks that we do need to take into account. But at the same point in time, let's recognize that we're undergoing some significant structural changes around us, and let's rebalance portfolios to take that into account. I'm out of time. Let me simply end by firstly thanking once again the Landsbankans team for allowing us to participate. I hope this has been useful. If we can be of any service with follow-up questions or further conversations, please do let us know. And just be careful of these guys in the back. They think they can take down gorillas. But other than that, thank you so much. Númer 1, 2 og 3. Það að huga samkeppnishæfni landsins. Það eru mörg tækifæri til vaxtar. Ísland eyja með Atlantshafi. Við erum ekki gleyma því. Í sjávarútvegi þá var nú svona mjög blómlegt að litast fyrir kannski áratuga eða svo. Það var svo mörg tækifæri víða en þeim hefur það fækkað. Við höfum ekki verið að ná til þeirra markhópa sem við erum í raun búin að skilgreina sem okkar hópa, sem fólk sem að dvelur lengur, skilur meir eftir sig, ferðast allt árið og ferðast allt land. Ég var í mörg ára að ræða erlenda sérfræðinga og skattaafslátt. Ég held ég hef verið búin að ræða það í 20 eitthvað ár þegar það síðan gerðist. Og það hefur bara verið ótrúlega mikill munur fyrir okkur að laða fólk að því það eru öll löndin kringum okkur með þessar reglur. It's been a very exciting journey for CRIs. We're actually able to construct and really leverage the geothermal resources in Iceland to create and operate the first certified e-methanol plant here in Iceland. Þegar við horfum á okkar félag, þá horfum við nú svona björtum augum til framtíðar. Við erum að selja yfir helmingina því sem við gerum inn í geira sem að tengjast framleiðslu á matvælum og það markaður sem að vaxa, þrátt fyrir allt. Lyfjageirin sem við erum í rauninni minna viðkvæmi fyrir sveiflum
í efnahagslífinu. Af því að fólk sem tekur lyf, það þarf að taka lyfin. Við erum bara að hugsa fram á við, meiri framleiðsla, fleiri sjúklingar sem fá okkar vörum heim allan. Það endalaus áskorun fyrir íslenska ferðaþjónustu að halda góðu sambandi milli verði og gæða. Við erum með há laun, við greiðum hæst laun í ferðaþjónustu í heiminum á Íslandi. Við erum með hátt vaxtastig. Við erum með sterkan gjaldmiðil, en það að halda þessu sambandi áskorun fyrir okkur og verður endalaust verkefni. I do think that Iceland could attract domestic companies like CRI, but also some of our Nordic friends that are interested in building out, for instance, offshore wind. It could be going together with some of the industries that want to upgrade the methanol to sustainable aviation fuel. So I do see a lot of growth potential. Ég held að meta samkeppnisstöðu Íslands meðal þjóða sé lykilatriði og í dag algjörlega óskiljanlegt að laun á Íslandi í framleiðslugreinum sé meir en 2-falt hærra heldur en í Þýskalandi. Það eitthvað sem við höldum að geti gengið? Komið sæl. Ég heiti Jónsdóttir og ég hagfræðingur í bankanum. Ég ætla að stýra umræðum í pallborði hérna rétt á eftir. Fyrst langar mig að þakka þeim sem hafa talað í morgun. And James, thank you very much for your informative presentation. It's always a pleasure hearing your insights. Við ætlum að halda okkur á sömu nótum og í myndbandinu sem við sáum hérna rétt í þessu. Við ætlum að tala áskoranir og tækifæri í íslenskum útflutningi. Og til þess að við fengið til okkar góða gesti. Þetta eru 4 forstjórar fyrirtækja í útflutningi. Þið megið gjarnan koma ykkur fyrir á sviðinu bara meðan ég kynni ykkur. Þetta eru Eggert Þór Kristófersson, forstjóri First Water. Guðmundur Fertram Sigurjónsson, stofnandi og forstjóri Keresis. Ingvar Hjálmarsson, forstjóri Nox Medical og Jónína Guðmundsdóttir, forstjóri Kóri Pharma. Komið sæl og kærar þakkir fyrir að vera með okkur hérna í dag. Ísland lítið útflutningsdrifið hagkerfi og við búum að því að eiga allar þessar náttúruauðlindir sem við höfum byggt útflutningin okkar á að langmestu leyti hingað til. Nú hafa útflutningstekjur af hugverkaiðnaði sótt mjög hratt í sig veðrið og mér skjáttlast ekki þrefaldast á síðasta áratugnum. Og það útlit fyrir það að það verði kannski ekki síst útflutningur á hugviti og lyfjum og lækningavörum og öðrum slíkum hugverkum og eldisfiski sem færir okkur hagvöxt á næstu árum. En Ingvar, ef við byrjum aðeins á þér. Ísland svona dálítið að róa á ný mið. Heldurðu að hugverkaiðnaðurinn verði með tímanum okkar stærsta útflutningsatvinnugrein? Ég held að það sé ekki spurning, einfaldlega vegna þess að við höfum ekkert val annað. Og þessar tölur eru svolítið áhugaverðar að setja kannski í samhengi við söguna. Ísland ungt lýðveldi. Við erum lýðveldi 1944, fljótlega eftir seinni heimsstyrjöldina. Þá Ísland fátækasta land í Evrópu. Það hefur aldeilis breyst á síðustu 80 árum og ég held að sé vegna þess að í grunninn erum við þjóð sem að okkur umhugum verðmætasköpun. Auðlindadrifna hagkerfið sem við erum að koma út úr hefur reynst okkur ótrúlega vel og það verður vonandi áfram þar sem að matvælaframleiðsla í formi sjávarútvegs og annarra greina, orkufrekur iðnaður og núna síðast ferðaþjónustan. Þetta hefur komið okkur, fleytt okkur áfram og komið okkur þangað sem við erum. En mér langar svolítið að horfa til framtíðar næstu 10 árin. Ef við síðustu 10 ár þá hugverkaiðnaðurinn þrefaldast. Má láta sig dreyma hann fari úr 300 milljörðunum sem hann í dag upp í kannski 1000 milljarða. Já, ég held að þetta sé engin spurning í mínum huga. Einmitt. Guðmundur, þín upplifun svo sama? Ég veit ekki, ég held að velta á menntun, auðlindatengslum og atvinnumarkaðsmódeli. Við þurfum að mennta fólki okkar rétt. Ég hefði kannski fyrir nokkrum mánuðum þegar ég tala við þurftum fleiri verkfræðinga og iðnaðarmenn og svoleiðis, en maður þurfi ekki að tala núna að þurfum að kenna börnunum okkar að lesa. Það náttúrulega bara grín að vera að tala nýjar atvinnugreinir og meginstoðir fyrir samfélagið ef börnunum okkar kunni ekki að lesa og geta ekki þá orðið verðmæti þáttakendur í hagkerfinu. Þannig að snýst menntun
Og svo held ég líka nýsköpun og hugverkaiðnaður sem tengist auðlindunum okkar sé vænlegri til árangurs. Við erum með grunnatvinnuvegi þjóðarinnar, við erum með ákveðnar auðlindir hérna í hafinu og orku. Ég held að nýsköpun og hugverk sem tengjast þessum grunninnviðum séu vænlegri til árangur. Það hellingar af nýsköpunarfyrirtækjum í Silicon Valley, í þessum höppum í Evrópu. Við eigum ekki að keppa við þau fyrirtæki, við eigum að reyna að nýta okkur það styrki sem þjóðin hefur byggt á undanfarna áratugi. Og svo held ég að þriðja sem mikilvægt og það atvinnumarkaðsmódeli hjá okkur. Við verðum að fókusera á hagvöxt og við verðum að tryggja það að þegar við deilum út hagvöxtunum þá séum við ekki að deila út á miklu þannig að völdum verðbólgu. Við verðum að taka hagvöxtinn, skiptum á milli launþeganna, fyrirtækjana og ríkisumsvifa og það gengur ekki að það gerist aftur og aftur að við tökum meira en við erum að skapa og skiptum á milli aukina ríkisumsvifa og launahækkana sem veldur svo verðbólgu og óstöðuleika og minni áhuga á fjárfestingum. Jónína, eitt af því sem Guðmundur talar menntun, reyndar lestur, en þið eru þetta með samheita lyfjafyrirtæki og þar krefst þessa, og þið hljóta að krefst þess að fólk hafa mjög sérhæfða menntun og þekkingu. Hvernig hefur gengið hjá ykkur að fá fólkin á Íslandi í þessi störf? Já, við erum náttúrulega bara ótrúlega heppin að við erum svona að einhverju leita siglin í pínu kjölfarið á Actavis sem hér var og hefur byggt upp svona mikið slettið talentpool fyrir samheitalyfjaiðnaðinn. Þannig að svona í fyrstu skrifunum þá var náttúrulega auðvelt kannski að sækja í þann hóp fólks sem að bæði með menntunum og reynsluna. Núna hins vegar liggur fyrir að við þurfum að ráða frekar hratt inn í raungreinar og ekki það líka bara framleiðslustörf. Og ég held stundum hugsa ég svolítið hvernig erum við að láta unga fólki okkar vita hvert þetta samfélag að fara á næstu árum. Ætlum við að halda áfram að fjöldaframleiða viðskiptafræðinga og lögfræðinga og því það ódýrast að kenna þær greinar. Eða hvernig við náum í samtala við unga fólki á háskólanum eða að fjölga þó það séu dýrari námsleiðir greinum sem raunverulega styrkja undir þetta nýja hagkerfi sem við erum að horfa á. Og mér finnst eiginlega að við erum að tala um hvað að verða stórt hugverkaiðnaðurinn og þú segir að spáin að sé að fara að velta 300 milljörðum á þessu ári, svo við tölum ekki veltuna áfram. Bara til að setja því samengi, þá veltu 3 álfyrirtækin og við tölum oft hvað álinn stór stoð í okkar hagkerfi. Þau voru að velta 324 milljónum útflutningur áls. Þannig að við erum rauninni að sigla bara mjög fljótlega, jafnvel strax á næsta ári yfir álið. En auðvitað verður þá að halda því til haga að álframleiðsla hún hefur náttúrulega minnkað meðal annars út á orkuskorti. Einmitt. Já, þú ert að tala orkuskort, Eggert. Þið eru með þessa meiriháttar uppbyggingu skammt frá Þorlákshöfn. Þið hafið tryggt ykkur orkusamninga við Landsvirkjun fyrir hluta af því sem þið áformið að fara af stað með, en stór hluti af því byggir þó á því að Hvammsvirkjun komist í gagnið. Hefur áhyggjur af því að svo til lengri tíma þá verði raforkan eða skortur á orku flöskuháls í starfseminni ykkar? Í sjálfu sér ekki í okkar tilfelli, en man hefur náttúrulega áhyggjur af því hvað þessar framkvæmdir ganga hægt út af svona nýrri atvinnugrein sem eru kærur. Það sem að sveitarfélög kæra eitthvað sem þeir sjá ekki eða er ekki í sínu eigin sveitarfélagi. Þetta bara svona tafaleikir sem að eru svona studdir af ákveðinni pólitík og það er ekki spurning að ég hef mikla trú á því að þetta gangi nú eftir og ég held að unga fólkið okkar muni keyra þetta áfram og vonandi kemur ný pólitík. Við séum núna að upplifa nýja pólitíska áhættu sem alltaf áhætta og kannski einstaklega mikið núna. Ég datt í gær að horfa þarna á umræðuþátt pólitík í gær og menn að segja það eftir það var nú alveg velta fyrir sig hvort að maður hitti bara til Tenerife og koma tilbaka til nokkur ár. En það er ekki spurning að rammin í hvernig á að byggja nýja virkjanir eða bara rammi utan með atvinnugreinar er bara ekki nægilega sterkur. Þetta er of sveigjanlegt og það er að tefja hluti allt of mikið og það er það sem pólitíkin þarf svolítið að fara að gera er að setja skýra ramma fyrir atvinnugreinar að þú getur planað eitthvað fram í tíman og það myndi held ég hjálpa líka vinnumarkaðnum sem er alltaf að
yfirskjóta og búin að gera og miða við bara fortíðina, þá alltaf tekið mikið út og gleða bankana, sko. En ertu bjartsýnn á að þetta breytist? Já. Ég held að, og við sýnt það bara eins og að fara yfir áðan, fyrir 50 árum síðan vorum við eitt fátækasta land í heimi og það ekki lengur, þannig ég held að þetta 50 ár þá verðum við á enn betri stað en við erum í dag, sko. Einmitt. Og talandi svona framtíðina, sko, þú hefur sagt að með tímanum ætti fiskkeldi að geta orðið jafnvel stærri atvinnugrein heldur en hefðbundin sjávarútvegur, ekki satt? Ég held að það sé engin spurning að í heiminum yfir 50% af öllum fiski sem borðaður allan heim úr eldi. Og okkur mun bara fjölga á jörðinni á næstu árum og þar leiðandi villtir stofnar mun ekki ná að vaksa meira, en þeir held ég bara í besta falli að vera stöðugir, sums staðar náttúrulega vera ábeiða, þannig að það engin spurning að fiskeldi á Íslandi mun verða stærri en sjávarútvegur eftir einhver ár. Það engin spurning. Ingvar, fyrirtæki eins og Nox Medical, þið byggið þetta miklu frekar á hugviti og miklu minna á náttúruauðlindunum okkar heldur en til dæmis First Water og Keresis. Sko, þá tala hérna í vídeóinu áðan háan launakostnað og vexti. Hvað heldur ykkur á Íslandi? Af hverju eru þið hér? Þetta frábær spurning. Kannski fyrst það þannig að stofnendur félagsins eru nú bara fæddir á Íslandi og börnin þeirra fjölskyldan eru hér, þá byrjum bara þar. En Nox afurð annars fyrirtæki sem var á undan og einhverju kannast við. Það var fyrirtæki sem hét Flaga sem náði miklu flugi hérna og var svo flutt úr landi. Það var fólk sem satt eftir og hafði ekki hug á því að flytja út úr landinu en var með mjög sérhæfða þekkingu í að framleiða lækningatæki í svefni. Nú annarkvort á þessum tíma, annarkvort þurfti þetta fólk að fara að vinna í banka, þetta á fyrir hrunsárunum, mikið stemning að fara að vinna í banka á þeim tíma og kannski ennþá einhverju leyti. En þau tóku sér til, Sveinbjörn og Kolbrún og nokkri fleiri með þeim og stofnuðu Nox Medical. Og hafandi kannski einhverjar hugmyndir vöxt sem var í framtíðinni en reynslan hefur svo sýnt að við erum orðin miklu stærri heldur en kannski stofnendur gerðu ráð fyrir í upphafi. En það sem heldur okkur á Íslandi ennþá kannski það að Ísland nú bara ágæti staður til þess að vera með fyrirtæki í hugverkaiðnaði og það ekki síst vegna þess að stjórnvöld hafa stutt við iðnað eins og okkar í gegnum tíðina. Og síðustu 10 árum með áherslunum sem að stjórnvöld og stuðningnum sem að umhverfinu sem stjórnvöld hafa skapað þvert yfir alla flokka með því að leggja fókus í endurgreiðslu rannsóknur og þróunarkostnaðar sem ekki styrkur. Þetta endurgreiðslar á hlut af skatttekjunum sem að koma til ríkisins vegna fjárfestingar í rannsóknar og þróun, að þetta býr til umhverfi þar sem við náum að þrefalda útflutningin á 10 árum og vonandi 3, 4, 5-falda á næstu 10 árum. Það það sem heldur okkur hér. Og heldur það sé þá algjör svona grundvöllur fyrir áframhaldandi vexti þessar greinar að þessar endurgreiðslur verða áfram í boði? Það í rauninni fátt, ef nokkuð, eins mikilvægt í því að byggja upp áframhaldandi og stöðugan vaxandi hugverkaiðnað eins og endurgreiðslur, rannsóknur og þróunarkostnaðar. Ég lít svolítið á það að því að við keppum nú flest í þessum hugverkaiðnaði á alþjóðlega sviðinu. Okkar samkeppnisaðilar eru í Bandaríkjunum eða Evrópu í öðrum löndum. Ísland eins og kom fram í myndbandinu hérna áðan, eyja í Atlantshafi. Þannig að ef ég væri að spila lúdó með mitt fyrirtæki, þá þarf ég að fá 6-3 sinnum bara til að geta komist inn á markað á meðan mínir samkeppnisaðilar, þeir eru nú þegar búnir að fá 6 og byrjaðir að hlaupa hringinn, sko. Og það það sem að gott umhverfi endurgreiðslur, rannsóknar og þróunarkostnaðar gera fyrir fyrirtækins okkar. Einmitt. Jónína, ég gæti eiginlega spurt þig að því sama, af því að þið byggir líka miklu minna á náttúruauðlindum. Þið framleiðið lyfin hérna á Íslandi, frekar en að gera þetta á Indlandi þar sem að launakostnaður hlýtur að vera miklu lægri. Hvernig tryggið þið samkeppnishæfni? Já, við erum sérst að þróa og framleiða samheitalyf á Íslandi og auðvitað kemur þetta einhver leyti til þess að við keyptum bara eignir Actavis á Íslandi og fórum á stað aftur og það náttúrulega ekki nema 5 ár síðan. En svo málið með hugverkaiðnaðinn að það ekki svo auðvelt að þú byggir á einhverju hugviti, einhverju þekkingu og reynslu fólks og við náttúrulega bjöggum svo vel hérna í Íslandi að hafa þetta og það var svolítið líka bara, ég myndi stundur segja bara okkar kynslóðar, ábyrgð okkar kynslóðar
að koma þessu áfram og tryggja það að þessi þekking bara hreinlega færi ekki úr landi. Þannig að auðvitað kemur þetta til þessa, en hins vegar ég tek hjartalega undir með einhverju að þetta hefur skipt okkur gríðarlega máli og stundum velta maður fyrir sér á svona stuttum tíma. Þetta var nú einhverju leyti það var nú svo gefið svolítið vel í COVID sem hefur svo haldið áfram og maður stundum spyr sér hvað ef við myndum gera meira? Því að þessi fjárfesting yfirvalda í rannsóknum og þróun, þið sjáu það að við erum að tala hvað að segja, 3-földun á 10 árum. Já. Og í millitíðinu var aðeins gefið í hvað myndi gerast ef við gefum ennþá meira í? Hvers konar vöxt mætum við þá sjá? Hvori með bara 5 ára gamalt fyrirtæki en við erum búin að klára þróun á 15 samheitalyfjum sem í öllum skilningi þessu árs mjög mikið, alveg sama hvernig við berum það saman og við værum klárlega ekki á þeim stað ef við hefðum ekki fengið þennan styrk. Við tryggjum hins vegar samkeppnishæfina náttúrulega á því að velja okkur rétt verkefni. Velja okkur verkefni þar sem að við erum, og í okkar tilfelli við erum að velja okkur frekar erfið þróunarverkefni, bara því við byggjum á mjög mikilli reynslu á Íslandi og mjög góðu fólki í þróunarumhverfinu og eins fólkið og verksmiðjan mjög vel til þess fallin að taka við frekar flóknum verkefnum. Síðan erum við á hinn bóginn að velja okkur verkefni þar sem að við erum að tala lyf sem oft framleidd í frekar litlu magni en þau eru gríðarlega dýr. Og lyfjaþróun almennt í heiminum gengur svolítið út á þetta núna að þróa lyf fyrir nýjum sjúkdómum eða litlum sjúkdómum. Krabbameinslyfin eru alltaf að vera sérhæfðar og sérhæfðari. Þess vegna alltaf færri og færri sjúklingar sem nota þau. En þau eru alveg gríðarlega dýr. Og þegar við erum farin að framleiða slík lyf, þá eru rauninni launakostnaðurinn í Íslandi, hann bara orðinn bara dropi í hafið á heildarkostnaðinum. Þannig að það kannski þetta sem við gerum fyrst og fremst til þess að tryggja okkar samkeppnisumhverfi í rauninni mjög í iðnaði sem með mikla samkeppni klárlega. Einmitt. Guðmundur, mig langar að fá að heyra aðeins stöðuna á Keresis. Þú sagði þegar Kólaplast var að kaupa fyrirtæki að það myndi líklega auka aðgengi ykkur að mörkuðum og nú voru að fá jákvæðar niðurstöður og rannsóknum, ekki satt. Eru að opnast ný tækifæri núna til að sækja á nýja markaði? Já. Við höfum verið okkur hefur gengið afskaplega vel í Bandaríkjunum. Það fyrirtæki sem vext hraðast og verða eitt af stærstu fyrirtækjunum þar í sárageiranum. Við höfum eins og verið að starfa lítið utan Bandaríkjana. Öll þessi lönd eru með flókið endurgreiðslukerfi, þau með eigin kerfi, eigin skráningar á endurgreiðslum og eigin svona virðisaukakeðju innan lækkageirans. Þannig að það mjög mikið mál að fara að selja vöru í nýju landi. Sérstaklega ef þetta ný vara sem byggjar á nýju hefð, það þarf að breyta hefðinni hjá læknum. Læknar eru íhaldsamir. Það þarf að komast inn í þetta greiðslukerfi, komast inn á innkaupakerfi sjúkrahúsanna. Þetta er allt gríðarlega flókið og Kólaplast var stofnað 1955 og með starfsemi í 140 löndum og með innviðir til að takast á við svona verkefni, taka nýja tækni, komast inn í endurgreiðslukerfin, ræða við sjúkrahúsin og það sem að gerast núna að við erum að fókusera áfram vöxt í Bandaríkjunum, hann heldur áfram 40-50% og á sama tíma erum við að búa til módel þar sem við getum unni með Kólaplast og dótturfyrirtækjum Kólaplast í að fara inn í mismunandi lönd og það kemur til að gerast bara á næstu áratugum, kemur til að taka nokkra áratugi og það sem kemur til með að gerast og staðan í lok þess tímabils verður væntanlega svo að þorskroðið, sáraroðið frá Ísafirði verður hefðbundin lækning gegn þrálátum sárum allan heim og það náttúrulega verið gríðarlega mikið lyftistöng fyrir Ísland og framleiðslun okkar og það ekkert ólíklegt að þessi sviðsmynd geti raungerst út af reynslu Kólaplast. Mér langar aðeins að nefna sem Eggert var að tala um mikilvægi fiskeldis og í hagkerfinu okkar að við erum að flytja út þorsk núna í ár fyrir það bil 1000 milljónir og ef við tökum bara á þessu ári að þá slaga útflutningstekjur Keresis og fiskeldisins upp í þá upphæð. Eftir 4-5 ár þá verður laxeldið orðið stærra en þorskútflutningur okkar. Og þetta að gerast núna og það sem við þurfum að gera, við þurfum að skapa stöðuleika fyrir þessar nýju atvinnugreinar með langvarandi leyfisveitingu þannig að þessi vöxtur geti haldið áfram, þannig að skatttekjurnar okkar aukist, þannig að við getum haldið áfram að fjármagna gríðarlega aukin komandi kostnað í samneysslunni okkar. Við sjáum fram á gríðarlega mikla kostnaðaraukningu í heilbrigðiskerfinu. Öll lyf,
umhyggja, fólki eldast, við þurfum miklu meiri skatttekjur til að greiða og standa undir kostnaði í heilbrigðiskerfinu og komandi árum áratugum. Og þannig að við verðum að fá hagvöxt og við fáum það með að vinna í svona framleiðsluhagkerfinu okkar og í hugverkaiðnaðinum og dreifa áhættuna á milli hugverkaiðnaðarins, milli framleiðslu og fiskeldis, milli áliðnaðarins og ferðamanniðnaðarins. En grunnurinn fyrir öllu þessu er orka og innviðir og þar verðum við bara að vona að okkur hlotnist og lukka núna í komandi kosningum að það verði einhvers konar samstaða að nýta auðlindir landsins þannig að við getum haldið áfram að byggja brýr, virkjanir, vegi og jarðgöng. Einmitt. Aðeins meira fyrirtækið þitt. Þið eru með allt þetta starfsfólk á Ísafirði, bæði sérfræðinga og verkafólk. Sérðu fyrir þér að eftir því sem fyrirtæki vex að það geti haldið áfram að vaxa á Ísafirði? Við reyndar með starfsstöð Reykjavík líka og hefur alveg verið frá upphafi sko. Þannig við erum á Ísafirði með framleiðsluna, verkafólk, geðeftirlit og uppskölun. Það eru 80 manns, cirka 40 verkamenn og 40 háskólamenntar. Við erum stærsti vinnustaðurinn á Ísafirði fyrir háskólamenntastarfsfólk. Svo erum við með Reykjavík líka með 80 starfsmenn, það eru með verkfræðinga, lækna, líffræðinga, fjármál, markaðsmál. Þannig að við höfum alltaf vaxið á máta sem hefur verið sjálfbær fyrir báðar þessar samstöðar. Það hefur aldrei verið flutt fólk vestur sem ekki vill vinna þar. Hver einasti starfsmaður sem vinnur hjá Keiris og Ísafirði er einhver sem hefur flutt þar sjálfur eða búið þar eða langað að koma heim aftur. Þannig að það gengur mjög vel. En megin reksturinn er náttúrulega utan Bandaríkjanna, utan Íslands. Við erum með 600 starfsmenn í Bandaríkjunum í dag. Eggert, fjármögnun á svona risastóru verkefni. Það hlýtur að vera áskorun? Já, það er áskorun og það er hjá okkur alltaf erum við að byggja, þar sem ég er búin að vera þarna síðan í september 2022, við erum að fara úr hugmynd, startup hugmynd í fyrirtæki og sama tíma erum við að byggja eða framkvæma stærstu framkvæmd Íslandssögunnar og að fjármagna það á sama tíma. Þetta er alveg áskorun en hefur gengið vel og núna erum við í bankafjármögnun sem við vonandi klárum á þessu ári hér með innlendu bönkum og síðan erum við að leita hlutafé með erlendu bönkum. Þannig að þetta er óstórt til þess að ná þessu öllu frá fjárfestum á Íslandi. Þannig að við þurfum að fara erlendis en þetta er markaðirnir hafa ekkert beint verið svona upplífgandi fyrir að sækja hlutafé en þetta er svona, ég myndi halda að þetta væri mest áætlan okkar. Hver er heildarpakkinn? Þetta eru 800 milljónir evra. Mér langar að heyra bara stutt frá ykkur öllum. Ingvar, þú komst aðeins inn á svona þína drauma framtíðarsýn í þínum geira. Mér langar að heyra bara frá ykkur öllum svona hvernig hver er ykkar drauma framtíðarsýn í þeirri atvinnugrein sem þið starfið í og kannski hvort að það sé eitthvað tilfinning að þið hafi haft stjórnvöld með ykkur í liði. Eggert, við byrjum bara á þér. Sko, ég ætla bara að vona það að svona við höfum þá bera þann gæfu að byggja þetta upp vel og ekki að verði of mörg verkefni í gangi á sama tíma. Það mun setja pressu á bæði fjármögnun og fólk, þannig að það er fólk með þekkingu og reynslu og menntun til þess að vinna við þetta. Og þannig að ég vonast til þess að við byggjum þetta upp hægt og rólega, atvinnugreinin í heild sinni. Pólitíkin hefur ekki ennþá tekið það ákvörðun að búa til ramma, en það þarf að gerast og ég vonast þess að næsta ríkisstjórn klári nú ramman og en vísu á svona rammi við svo sem margar atvinnugreinar, en ég held sé betra að setja ramman eins og í fiskeldinu áður en það verður mjög stórt en ekki koma eftir á eins og oft er gert í íslenskri pólitík og reyna að finna út úr hlutunum. Þannig að það verður mjög gott ef að rammin er settur núna
Þannig að þeir sem eru að reka sér fyrirtæki getur skipulagt sig til lengri tíma innan þess ramma sem ríkið hefur ákveðið. Jónína. Já, ég held svona okkar framtíðarsýn, ef við tökum þetta bara, ef við fyrir á svona bara short term og svo kannski meira long term, við erum náttúrulega bara mjög ungt félag ennþá og við höfum verið að fjármagna þróunina með bara hlutafé. En það styttist mjög í það að við verðum svona sem að kalla cost positive, þannig að hérna þetta það kannski svona þetta sem að horfa á stysti tíma. En til lengri tíma þá held ég að það sem við erum að byggja upp hérna hefur alla burði til þess að halda áfram að stækka með því í raun að nýta þetta tengslanett og þessar samningar sem við erum að gera við erlend lyfjafyrirtæki, að það er mjög auðvelt þá í rauninni að halda áfram að stækka það líka bara með að kaupa aðra starfsemi. Og þannig gætum við verið með lyfjaframleiðslu á töflum og hylkjum á Íslandi en við gætum keypt auklyf, stungulyf eða eitthvað slíkt hjá öðrum aðilum og komið því bara inn í okkar plattform og haldið áfram að selja undir okkar merkjum. Þannig að ég held að við erum að vaksa mjög skynsamlega núna og skala okkur upp og við erum að hefja útflutningur okkur eigin þróið vörum eiginlega bara fyrst fyrir alvöru að hefjast á þessu ári. Við settum 3 ný lyf á markað bara núna í september og okkar stærsta markaðsending á einstöku lyfi að svo að gerast núna í október, nóvember. Þannig að þetta bara að fara af stað í útflutningstekjum að einhverju alvöru og þannig að við þurfum að vaksa skynsamlega, við þurfum að tryggja að klára fjármagnun á fyrirtækinu en svo held ég að við þekkjum það mjög vel í þessum geira að það auðvelt að vaksa hratt með að taka yfir önnur fyrirtæki. Ingvar, við fengum næsta hlaugun á því áðan hvað þú sér fyrir þér, en viltu bæta ykkur við? Já, kannski vitna þess í það sem að Guðmundur nefndi hérna áðan með verðmætasköpunina og þátt verðmætasköpunar í að borga fyrir allt giggið, samneysluna sem hérna á Íslandi. Það gerist með aukinni verðmætasköpun og þegar kemur að hugvirkjaiðnaðinum sérstaklega fyrir Nox Medical þá sjáum við tækifæri því að jafnvel tvöfalda okkar veltu á næstu 5 árum. Við erum í allir sofa, helmingur sem sefur illa einhvern tímann á ævinni. Þannig að markaðurinn óendanlega stór fyrir okkur og við mikil eftirspurn eftir okkar lausnum. En við setja á mig svona íslenskan verandi faðir 4 barna á Íslandi og vil búa til umhverfi fyrir þau til þess að geta notið sín. Að þá sé ég ekkert annað heldur en að eftir 10 ár getur verið 100 fyrirtæki sem eins og Nox Medical bara í dag. Nox Medical, við erum að velta kannski 7 milljörðum. Við erum skila hagnaði, svona cirka 100 manns í vinnu hér á Íslandi og 50 annar staðar. Getum við haft 100 svoleiðis fyrirtæki í hugvirkjaiðnaðinum. Ef við náum því, að þá getum við átt okkur því að hugvirkjaiðnaðurinn ekki ein stoð, heldur þetta eru margar stoðir. Við erum með lyfjafyrirtæki, við erum með lækningafyrirtæki, við erum með leikjafyrirtæki, við erum með hugbúnaðarfyrirtæki og þá færðu ákveðna áhættudreifingu í hagkerfið, bara úr hugvirkjaiðnaðinum. Guðmundur, viltu bæta ykkur við þetta? Já, framtíð keresis áskala björt og raunverulega í dag ótengt svona íslenskri hagsveiflu. Það veltur kannski helst á skattafsláttunum sem Ingvar nefndi á, hvað verður mikill hlut af rannsókn og þróun hérna á Íslandi. Ef skattafsláttun heldur áfram þá verður hún hér á Íslandi. Ef ekki, þá fer hún bara eitthvað annað það sem eru skattafslættir. Ég held hins vegar að svona staðan á Íslandi brothætt. Það ekkert sjálfsagt að þessi hugverkaiðnaður halda áfram að vaksa. Það ekkert sjálfsagt að svona nýting náttúruauðlinda eins og laxveldi og landi og legi halda áfram að vaksta. Þetta veltur allt á menntun. Börnin okkar læra að lesa. Það verði til verkfræðingar, innmenntað fólk og svo veltur það líka að því hvort við viljum nýta landið okkar og búa til meiri rafmagn, styrkja innviðina og við verðum að fylgja okkur saman að nýta þessar auðlindir sem við búum að til að auka hagvöxt, til að geta aukið samneysluna, borgað fyrir komandi aukin kostnað í heilbrigðiskerfinu, félagslega kerfinu og svoleiðis. Við verðum að virkja, byggja brýr, jarðgöng og vegi. Það að fara af stað með svona verkefni eins og þetta, að fara að þróa svona vöru sem að maður hefur kannski enga hugmyndum í byrjun hvort það mun virkilega bera árangur. Hefurðu eitthvað ráð á reiðum höndum til fólk sem langar að fara af stað með fyrirtæki eða ætlar að hefja útflutning? Já, þetta snýst allt vandamálið og ég oft spurður hvernig ég fekk hugmyndina.
en það raunverulega ekki hugmyndin sem málið snýst heldur en vandamálið. En maður með djúpa þekkingu á vandamálinu, maður þekkir geirann sem maður í, þekkir læknisfræðilega vandamálið eða tæknilega vandamálið eða hvað hann sem maður að fást við, þekkir hvernig verðmætin verða til, hvernig dreifingarleiðir eru, hvernig skráningamál eru, hvernig fjármögnunin hvað drífur geirann áfram. Ef maður með djúpa þekkingu á vandamálinu í gegnum reynslu, hvað þá starf í 2-3 fyrirtækjum svo var hjá mér, að þá kvikna hugmyndirnar. En þetta byggir allt á því að menn sé með þessa reynslu úr geiranum og sé með réttu menntunina og þá koma þessar hugmyndir. Einmitt. Ég held að þetta sé ágætt lokaorð. Tíminn að hleypa frá okkur. Fyrir hönd Landsbankans vil ég þakka ykkur öllum kærlega fyrir að taka þátt í pallborðinu. Ég vil þakka ykkur öllum í salnum fyrir samfylgdina og ykkur sem fylgist með gegnum streymi, hvað sem þið eru stödd. Ég hugsa að það sé ennþá hægt að fá kaffiballa hérna frammi ef fólk vil eitthvað spjalla eða bera saman bækur. Annars þetta, eins og Una sagði áðan, miklu ítarlegri upplýsingar hagspána á vefnum okkar og hægt að kynna sér það ef áhugi fyrir hendi. Annars þakka ég bara kærlega fyrir okkur.